Mungkin saja ini adalah Rajab yang terakhir bagi kita, sehingga kita maksimum mengambil peluang di bulan ini untuk kita beribadah lebih, beristighfar lebih, bersedekah lebih, berzikir lebih, melakukan solat sunnah lebih, membantu orang lebih, berbuat silaturahim lebih, dan seterusnya, dengan harapan moga-moga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan yang penuh dengan barakah ini. Pada bulan ini juga adalah bulan berlakunya atau tersimpannya benih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sulbi, dalam rahim Siti Aminah, yang bermula daripada bulan Rajab sampai bulan Rabiul Awal adalah kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dijadikan bulan ini adalah bulan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah, dengan kita bermuhasabah sejauh mana sikap kita kepada Allah dengan apa yang Allah telah berikan kepada kita. Untuk kita bermuhasabah sejauh mana ingatan kita kepada Allah dengan tidak pernah lupanya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Oleh sebab yang demikian, menjadi syiar di bulan Rajab ini untuk kita memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan istighfar akan dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Bukankah itu yang menjadi tujuan kita hidup di dunia ini, mendapatkan kebaikan di dunia dan juga mendapatkan kebaikan di akhirat? Istighfar adalah merupakan wasilah daripada kebaikan yang Allah janjikan untuk diberikan kepada orang yang beristighfar di dunia dan juga di akhirat. Wa ka'ayyim min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun katsir fama wahanu wa ma dha'afu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wanzurna 'alal qaumil kafirin fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Hatta nabi-nabi yang terdahulu pun juga menjadikan syiar mereka itu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam mereka berjihad melawan kepada orang-orang yang memerangi kepada mereka, mereka tidak lemah, mereka tidak kalah, mereka diberi kejayaan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka bersabar ketika berhadapan dengan rintangan dan juga dugaan. Wa ma kana qaulahum, mereka punya syiar dalam peperangan, dalam segala keadaan mereka mengatakan Rabbana ighfir lana, ya Allah ampunkan dosa-dosa kami, wa dzunubana wa israfana fi amrina, dan pelampauan kami dalam urusan-urusan kami, wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin, dan tetapkan kaki-kaki kami melawan kepada mereka orang-orang kafir yang memerangi. Allah menjanjikan mereka diberi oleh Allah Subhanahu wa taala thawabad dunya, kebaikan di dunia, wa husna thawabil akhirah, dan kebaikan di negeri akhirat. Ya salam. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Pahala di dunia kemenangan, pahala di dunia kesejahteraan, pahala di dunia dengan keamanan, pahala di dunia dengan kenyamanan dan keselesaan, pahala di dunia keharmonian, wa husna thawabil akhirah, dan kebaikan ganjaran di akhirat. Jangan tanya bagaimana kelebihan yang Allah berikan kepada orang-orang yang berada di negeri akhirat melalui ibadah istighfar, akan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Oleh sebab yang demikian, istighfar menjadi wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga diangkat darjat seseorang dengan istighfar menjadi orang yang terbaik. Bukan hanya mendapatkan kebaikan di dunia dan di akhirat, tetapi menjadi insan yang terbaik. Sehingga diucapkan tahniah kepada mereka yang banyak beristighfar. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuahlah orang yang ketika menerima kitab, yakni di akhirat nanti, tercatat banyak amal yang tercatat dalam sahifahnya, dalam bukunya, amal ibadah istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertuah, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam,
tuah yang diucapkan oleh Nabi adalah tidak boleh dibayangkan oleh kita bagaimana hakikat tuah tersebut, melainkan bila nanti dibentangkan oleh Allah bagi orang yang banyak beramal lakukan amalan ibadah istighfar, akan terlihat keagungan bagaimana tuah yang dimaksudkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Istighfar adalah bahagian daripada pintu muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala untuk kita tidak putus asa apapun dosa yang kita lakukan, apapun kesilapan yang kita lakukan. Ya bani Adam, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfirudz dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai anak-anak Adam, kamu siang dan malam berbuat dosa. Aku ampunkan semua dosa. Datanglah kepada aku, minta ampun pada aku ampunkan dosa kamu semua. Demikian janji Allah Subhanahu wa taala. Adakah setelah Allah memberikan peluang kepada hamba-hambanya untuk mereka beristighfar, setelah diberitahu kamu ini melakukan salah dan dosa siang dan malam, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Kamu melakukan dosa siang dan malam. Adakah di antara kita pernah menghitung berapa dosa yang kita lakukan setiap hari? Ya, kita tak pernah menghitung. Malaikat kanan dan kiri menghitung. Raqib dan Atid menghitung setiap dosa yang kita lakukan. Bahkan gerakan di dalam hati pun daripada dosa dilakukan oleh hati akan dicatat. Hasad kepada seorang dicatat. Sombong pada orang dicatat. Buruk sangka pada orang dicatat. Maki orang dalam hati dicatat. Mengumpat orang dalam hati pun dicatat. Kesemua itu adalah tak pernah kita terlintas pun adakah dicatat atau tidak. Kita pun tak sanggup untuk mencatatnya. Tak ada accounting pun yang akan mencatat kita punya amal perbuatan. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak melafazkan satu lafaz kecuali raqib dan atid selalu catat. Kiraman katibin, dihantarkan malaikat khas. Tugasnya adalah untuk mencatat setiap amal perbuatan yang dilakukan oleh manusia. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami yang ciptakan manusia, kami tahu isi hatinya. Kata Allah Subhanahu wa taala, kami dekat dengan manusia lebih daripada urat pada leher manusia itu sendiri. Kalaupun dosa yang kita lakukan tidak dicatat, cukup diketahui saja oleh Allah, tak malu ke kita diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia yang bagi nikmat, dia bagi kita mata, kita gunakan untuk tengok hal-hal yang mungkar. Senyap-senyap dalam bilik itu kunci pintu, menggunakan handphone dan alat-alat yang lain untuk hal-hal yang tidak baik. Adakah kita bersembunyi daripada manusia? Tidak bersembunyi. Adakah kita bersembunyi daripada manusia? Tidak malu disaksikan, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak mata digunakan oleh kita untuk hal-hal yang haram. Sementara Allah mahukan mata ini digunakan untuk melihat firman-Nya, melihat keajaiban ciptaan Allah supaya ingat kepadanya, menggunakan mata ini untuk hal-hal yang mendapatkan ilmu untuk diri kita. Bagaimana digunakan nikmat itu hal-hal yang menyebabkan Allah murka, namun tidak diambil pandangan itu. Tidak dicabut penglihatan itu oleh Allah Subhanahu wa taala, rahmatan minhu Subhanahu wa taala. Rahmat yang Allah berikan, diberi peluang bila nak insaf, bila nak bertaubat, bila nak memohon ampun, bila nak kembali kepada aku. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Wahai hamba-hambaku yang melakukan dosa dengan melampaui batas, jangan kamu berputus asa untuk memohon ampun kepada aku. Sesungguhnya Allah Maha mengampunkan seluruh dosa. Ayat ini dimulai dengan panggilan oleh Allah, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Wahai hamba-hambaku. Tidak dikatakan hamba-hambanya, ini merujuk kepada hamba-hamba bukan hanya berdosa, tapi melampau dalam berbuat dosa. Asrafu ala anfusihim, berlebih-lebihan di dalam berbuat dosa. Berlebih-lebihan menzalimi dirinya sendiri. Tidak ada orang berbuat dosa kepada sesiapapun. Pada hakikatnya dia zalim pada dirinya sendiri, karena dia yang akan tanggung hukuman daripada dosa tersebut. Baik itu apapun bentuk dosanya, hakikatnya dia zalim kepada dirinya sendiri karena dia akan tanggung perbuatan salah dan dosa yang ia lakukan. Allah Subhanahu wa taala panggil kepada hamba-hambanya yang melampau dalam berdosa, yang melakukan kezaliman kepada diri mereka sendiri. Ya ibadi,
wahai hamba-hambaku yang berdosa tadi itu, yang melampau tadi dalam dosanya, masih dipanggil oleh Allah, wahai hamba-hambaku. Bukankah ini adalah madhar, fenomena daripada rahmat yang Allah tunjukkan kepada hamba-hambanya yang berdosa untuk tidak putus asa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata dalam hadis qudsi yang lainnya, Allah berfirman, kalau manusia ini datang kepada Allah dengan dosa selangit dan juga bumi, yakni seluruh alam ini dipenuhi dengan dosa manusia, kalau dia datang kepada aku, kepada Allah, memohon ampun, aku ampunkan dosanya semua dan aku tidak peduli sebanyak mana dosa yang dia lakukan. Rahmah daripada Allah Subhanahu wa taala, ini muamalahnya kepada kita. Ini sikapnya kepada kita. Ini rahmatnya yang ditunjukkan oleh Allah kepada kita. Dengan terbuka begitu luas rahmat tersebut, adakah kita mengambil peluang? Adakah kita mengambil manfaat daripada terbukanya pintu rahmat? Adakah kita ini terdetik dalam hati untuk kembali dan insaf, lalu tidak ingin melakukan dosa sekali lagi? Ini adalah merupakan satu peluang pintu terbuka yang khawatir kalau kita tidak masuk, tak akan terbuka lagi untuk kita. Kemana kita akan cari pengampunan dosa? Jangan sampai di akhir hayat, lalu kemudian kita nak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Bukanlah taubat itu bagi seseorang yang kalau sudah ajal tiba baru dia nak mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kamu jangan putus asa daripada mendapatkan rahmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Allah mengampunkan segala dosa. Semua dosa, demikian janji Allah Subhanahu wa taala. Mari kita jadikan bulan Rajab ini adalah bulan untuk kita berdamai dengan Allah. Untuk kita bermuhasabah apa yang Allah bagi kepada kita dan bagaimana kita bijak menggunakan apa yang Allah bagi. Apapun yang kita lihat daripada pemberian Allah, sejauh mana kita gunakan pemberian tersebut. Baik itu umur, harta, tenaga, masa, duit, kedudukan, apapun juga. Di bulan Rajab ini jadikan bulan untuk kita berdamai dan menggunakan semua wasilah yang diberikan oleh Allah untuk kita mempergunakannya dengan terbaik mungkin, dengan harapan, dengan adanya bulan Rajab dan bijaknya menggunakan nikmat ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Masa-masa dan bulan-bulan yang akan datang akan ditambahkan lagi berkatnya oleh Allah sehingga kita sudah sampaikan kepada bulan Ramadan. Bukan hanya bulan Ramadan yang akan datang, tapi bulan Ramadan yang akan datang tahun hadapan insya Allah.